Ia atividade visita nebe halau ia munisipu Kova Lima lideransa karismatiku kaira lasana Agus Maung rona perkupasang diretora uma mahung selele Madre Santina Imaculada SSPS konaba numero aktus viola saung hasuru labarik sira ia munisipu refere. Madre Imaculada hateten kadatinan uma mahung fo apoio legal aba labarik sira hodi lori ba ministeru publiku kuazia omenta. Sira tenemos ame apoio sira ia prosesu legal toma nebe ame servisu amutu kore di referal. Nebe lidera direttamente usi Ministeru Solidaridade Sosial odi apoio fetono labari sira nebe hasoro violencia maka ami kolabora hamutu odi apoio sira ya prosesu legal kadatina umamaung sempre fasilita mais e menos e masanolo resinhat baya prosesu legal linia baya Ministeru Publik dan maida dala rumah kadatina ami apoio mos ba tribunal mais e menos sanulur to sanulur resing rua imos ba reintrega kada tinan ami reintrega 95 to na insanulu amutu ko sirane oan balon oan kada tinan ami entrega 93 97 amutu ko sirane ina i kada tinan mos umamahun sempre hetan apoio labare sira amutu ko redi referal sira atu hetan sirene diretu ba justisa ninia nebe vitima sira hasoro kata pena prisão ba suspeito kada tinan mais e menos na insia to na insanolo. Relasiona ho preocupação ne líder karismatiku no ex primeiro ministro Kairala Sanan Gusmão husu ba organ judiciário inclui segurança sira atu fo atenção máximo ba acto violação contra labarik. Liliu tau atensaun no segurança ba vítima sira minoridade. Madruimos de antiona que tem casos barak, lori teona ba Ministério Público, lori teona ba tribunais, também nem maca a uns voto, lori ba caso sira nesse nem favorida, e o Ministério Público, ou e tribunais, favorida, e te decidi lá estamba o imado de andona tinentina mai o se violência doméstica mai mai oa on rua on tolo on ata o se violência sexual incesto mai mai o isa rua mai magao está ne neve problema ne abuso ba média atu fosai Rodi, boa atenção para a sociedade, boa atenção para a setor de justiça, boa atenção para a forças de nós, forças de nós, forças de dele, mas boa atenção nós para a polícia cira, Rodi, foi apoio, uma casa, para a reta, cara de guerras. Ia bibang ne sanana mo so apoy material balong ba ia uma mahong selele nune antes partida ho si uma mahong sanana tak ho ni atividad visita ne ho animasaung hamutu kolabarik sira Jimmy Fernandez Batli Sarmento GMN.